السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاتحة إلى حضرة النبي المصطفى والصفي المرتضى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا وله حقوق علينا، وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم الفاتحة خصوصا إلى مشايخنا الكرام كي حاج عبد المنعم وزوجته ني حاجة حميدة، كي حاج زين المنعم وزوجته ني حاجة نافعة زيادي، كي حاج محمد هاشم زيني، كي حاج حسن عبد الوافي، كي حاج عبد الواحد زيني، كي حاج عبد الحق زيني، كي حاج نور الدين زيني، كي حاج فقيه زيني، ني حاجة حنونة النافعية بنت كي حاج محمد زهري زيني، كي رمزي العمري منان، وخصوصا إلى أبو الليث نصر بن محمد الألفي. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وروي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Diriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, أنه, sesungguhnya Nabi, قال, bersabda. Siapa Nabi? من سره أن يكون أقوى الناس فليتوكل على الله. Barang siapa yang berkeinginan, senang dia menjadi manusia yang paling kuatnya manusia, فليتوكل على الله, maka dialah hendaklah tawakal kepada Allah. Sapa orèng, pasèra orèng sè terro dhâddhiyâ manossa sè palèng kowatta manossa, nèka bânnè ngakan bânnya', bânnè saktè, bânnè ponapa. Tapè orèng mon terro dhâddhiyâ manossa sè palèng kowatta manossa, orèng panèka kodhu tawakkal ka Allah, pasra ka Allah. Istilah mangkèn burungan. Dan sampèyan jhâ' sakèng alako borongan. Apa burungngaghi ka Allah. Pasrah kepada Allah. Pas enga' ka mantona Abu Naim ghellâ'. Insyaallah. Ècapo' panyakèt saraf sampè' buta, ma' rèpotta. Di Malang ghellâ' ka compo' bercerita. Omor 35, ghi' ampon, sobung ampon, lihat aja. Tapi ketika memasrahkan diri kepada Allah, orèng jân kowat. Malah mangkèn orèng ta' katon, ta' mènta bârâs. Apa napa? Karena ketika beliau itu tidak melihat, ternyata beliau itu merasakan kenikmatan dzikir ka Allah. Ternyata pas onèng carana dâ' remma cara pasra ka Allah. Kèng makè buta, ternyata beliau bânnya' karangan bukuna. Doktorah cum laude terbaik. Sè mella' ta' ngarang. Sè buta ngarang. Sami sareng dzikkiran sè èbâca dân kaulâ bân panjhennengngan lem-malem istighasah. Ghuru nyamana Rotib Al-Haddad. Sè menyusun adalah seorang wali kutub, santrèna Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, nyamana Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Beliau buta, Tapi karyanya jelas dikaji di pesantren-pesantren. Mungkin empèyan sè pernah mondhuk, onèng ka kètab nyamana Risalatul Muawanah. Mungkin empèyan sè pernah mondhuk, pernah mèreng kètab nyamana Nasaihud Diniyah. Pernah ènggi? Ènggi, pokokna sè mondhuk. Sè ta' mondhuk, ènggi, la ngèdingngaghi bhâi. Itu karya siapa? Karya Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Buta orèng. Mangkana mon ghun buta mata, jangan berkecil hati. Sè kodhu nangès bilâ buta atè. Karena mon buta atè pastè jhubâ'. Kèng mon buta mata kadhâng bâ wali. Èpawali bân Allah bilâ ampon buta mata. Kèng mon buta atè, pastè jhubâ'. Pastè. "Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur." Orèng sè ta' ghenna ghânèka bânnè buta matana, tapè buta atèna. Buta mata, entar ka masjid, molè sandhâlla dhibi'. Sè sambi buta atè, molè nyarè sè dheng-ghândheng. Kèng mon è kanto bhunten, alhamdulillah. Orèng ajur-jujur. Sè noro' istighasah jhughân jujur. Malem mon ta' sèngsal pas ta' èsarè sandal. Arowa èto'or bân na'-kana'. Ètèmor. Ètèmor. Bisa wèrè to'or. Jadi ada yang merasa punya, kala', Pak. Wah, to'or. Bâdâ sè ghun karè sèttong, ya bâr ghellâ' bân na'-kana'. Uja' tompo jâ bânnya'. Pas dhâddhi pasar sandal kanto. Arowa, bâdâ sandal binè', èto'or bân sopir. Ghâbây pajhângan tèmor. Bi' ghulâ apa ma' èto'or? Pola mè' bâdâ sè andi', arowa sè andi', ketthok. Kala', Pak. Ghi' tellasan. Bâh, ta' nèng poro bân sandal è kol pajung, bro, gini tuh. Bâh, sandal barokah jârèya. Bârâmpa manossa sè adzikir. Mèmèyan ghâbây jimat, gitu. Oh. Pera' dâlla abudu'a. Orè to'or. Dan alhamdulillah, panjhennengngan bilâ bânnè hakka, ta' èkala'. Mala tako' mè' ngala' hakka orèng, dibudin paèdina, Pak. Èngghi. Alhamdulillah. Tawakkal ka Allah. Apa tawakal itu tidak berusaha? Ya tidak, berusaha dulu, baru tawakal ka Allah. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Usaha ghâllu. Bilâ sampèyan andi' kemauan keras, buru tawakkal ka Allah. Artinya apa? Bilâ la andi' kemauan keras, usaha la ghâghâ, la bungkol usahana sampèyan, kuat maksimal, pas buru pasra'aghi ka Allah. Jangan pernah menentukan hasil setelah kita melakukan usaha, karena hasil itu kunci akhirnya adalah ghâdhuwânna Allah, karena Allah sè tao yang terbaik. Lerres. Bâdâ ompama. Empiyan noro' ka kanto, ompama noro' ka majelis wirid, majelis zikir, jhât sè katojjhu ana'na tako' èkangètèk, tako' nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Ternyata sè èbâghi bânnè sè anu, ternyata sè èbâghi justru jhât sè èkangètèk sè èbâghi. Ya Allah, ana' abdhina mandhâr ta' saka'ènto, mandhâr ta' ka'ènto, mandhâr. Tako' dâri mandhâr, mandhâr, mandhâr. Semoga tidak seperti ini, semoga. Justru seperti itu. Anapa? Bukti yakin di kemudian hari pasti itu adalah yang terbaik. Jadi, kèng abâ' mon ghi' pertama, mon ta' sesuai bân can mangkèn, tidak sesuai dengan ekspektasi. Acora' ngejjhit, ya. Aduh. Dhika lem, Pak. Kèng, tapi itu memang nanti suatu saat Allah akan memberikan yang terbaik. Mon kita rè ghun nèka nè. Apa sè paddhâng, palèng ko' ghun tabentor ka tembokna pondhuk rowa. Aro. Kan rowa. Dâssa ko' la ta' tao la. Tapè manabi Allah para rabu, tao sa Allah bhunten. Kan orèng-orèng sè wali. Rèng-orèng walina Allah, Ta' osa Allah, apa polè jhâ' sè andi'. Malem ghuru kan bâdâ dzikkiran sè èbâca sampèyan, "Subhana man yarani." Ayo, "Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani." Kan èbâca malem. Ta' apa. Polè, "Subhana man yarani." Ghântènan, jhân ta' apa. "Subhana man yarani." Ayo. Maha suci Allah yang melihatku. Dhâddhi, sampèyan makè bâdâ agama, ya latih. Jhâ' aromasa aman, sampèyan. Lagi maso' ka bârung. Sapa-sapa, pangètak, tadâ' sè tao. "Subhana man yarani, yarani, wa yasma'u kalami." Ayo. Maha suci Allah yang mendengar kata-kata saya. Jhâ' bân-sorombân. Kan bâdâ bhâsa dâ' iyâ. He, jhâ' bân-sorombân. Tako' tembus ka langngè' pètto' èko. Mustajab, terutama nga' sampèyan mangkèn. Mon abhânta mangkèn, abhânta sè ghus-bhâghus malolo. Pagghun sè bhâghus sè èparèngaghi Allah. Jhâ' bhânta sè jhubâ mangkèn sampèyan. Wah, ghâjâ-ghâjâ, soghi kok marèna. Ya, sini kan. Bhâjjhrâ kok marèna. Bhâjjhrâ marèna. Sukses kok marèna. Ila dâ' iyâ bâlâ. Jhâ' wah ngoca', "Ta' tao." Lah, mon ngoca' "Ta' tao," ta' tao, Pak. Sampèyan ngoca', "Dâremma?" "Oh, sukses, man." Jhâ' sukses, man, ta' sukses. Padâ ghi', "Bâh, ma' ta' sukses." Wah, sukses. Lu neng-neng ghâl. Sukses pagghun. Sukses pagghun. Nèka nè, tembus. Wa yasma'u kalam. Wa ya'rifu makani, ya. Maha suci Allah yang mengetahui tempatku. Sampèyan neng-neng ka'emma bhâi ta' kèra tacorok, Allah pagghun bâdâ rejekkèna. Kaulâ pernah acarèta neng majelis pengajian subuh, ngghi. Apa? Nabi Musa èpakon ka Fir'aun, ngghi. Kassa', èntarè Fir'aun jârèya Musa. Ajhâk Fir'aun jârèya malè dhâddhi orèng sè bhendher. Nabi Musa rè jhâ' rèng akal sè èangghuy, padâ, Bu. Apa mon abdhina entar ka ka'dissa' è budi pakan napa-napa? Mon abdhina berangkat, è budi pakan napa-napa? Di budi Nabi Musa ka'dinto para rabu kan andi' tongket ghâruwa. Lah tongket ka'dinto pakon pentongngaghi ka bâto. Dar! Pengka, Pak. Crat! Pas ternyata bâdâ ola'. Ah, jârèya wiridna. Subhana man yarani. Ta' rèng wiridna ola' jârèya. Wa yasma'u kalami. Wa ya'rifu makani. Dâ' nèka. Dhâddhi tao ka kennengnganna. Dhâddhi ola' lem bâto ngakan. Paham, Bu, Nabi Musa? Èngghi, abdhina mangkat, ah. Pura mangkat, Pak. Mangkana, jhâ' ter-kobâtèr, nè. Jhâ' ter-kobâtèr. Sampèyan ta' osa kobâtèr. Engko' mon aghâbây polè ana' pakan apa? Ghâbây. Ka, oh, ghâbây. Ya, mon ghi' bisa, mon la ta' bisa, binèna la towa ghâllu, lanang, bâdâna la. Ya, enggak, jhâ' anu. Ghulâ mala'na ka sè dhâng-ngodâ nè. Sè ghi' jreng-jreng. Nah, ghâbây. Sè onèng pahanan Mbah Wali kabbhi mèn ghulâ. Ya, mau tako'. Ghâbây polè, pakan apa, yâ? Oh, berarti Allah acora' ta' bisa makanè, den. Ya, ghâbây polè. Wa ya'rifu makani. Apa polè? Wa yadhkuruni. Ayo. Maha suci Allah yang selalu mengingatku. Ta' toman loppa Allah, ta'. Mangkana Nabi Musa toman atanya. Tor-mator abdhina, ya Allah. Apa, Musa? Ajunan ma' pas ta' terdeb sakalè. Ajunan ma' pas ta' katondhu, ya Allah, ya. Ngèjhâ' jâwâb Nabi Musa. Iyâ, arapa? Ma' kowat. Ya. Nabi Musa ka'dinto èparèngè butol dhâduwân. Ya, butol jâ jâgâi Musa, ya. Èngghi. Tegghu' jârèya, jhâ' sampè' bellâng. Èngghi. Jhâ' bâkal, jhâ'. Èngghi, toko. Pas èpangantok sareng Allah. Lah, nèka sala ngantok, tanang nèng sanèka. Tar, bellâ, Allah. Ma' jâgâ Mosa. Bellâ ka'dinto. Ajâriyâ, bân ghun soro ajâgâ bhutol, ngantok bellâ. Engko' ajâgâ alam, Mosa. Arè ko' mon ajâgâ alam, apa? Wassalam jhâ' la pola. Mangkana sampèyan pas maca ayat kursi, "La ta'khudzuhu." La ta'khudzuhu sinah. Sinah nèka ngatondhu. Wala naumun, bân ta' tèdung. Jadi, ndak pernah Allah itu ngantuk dan ndak pernah tidur. Mon kaulâ bân sampèyan kan, alhamdulillah. Jhât la ngèdhâng. Kèng mangkèn pasa'an sip sampèyan. Korang tèdung jhâ' mangkèn. Cocok sampèyan. Cocok. Para' pon. Para' pon. Makè kolè' ngantang kerrèng nèn sampèyan, man. Kadhâ' ghânèka lambâ' kalakowanna rèng salaf. Di'-ngodi'i malem, yang-sèyang apasa. Ngambiyan ghânèka mangkèn. Alhamdulillah. Nèka pon ngajhi, ghellâ' sobbhu ngajhi, malem istighosah. Pokon padâ leppes kopessaghi ro makè napso. Apa, aserro makè sè dhiyâ napsona. Duh, ella kè. Jhân napso, bilâ sè tellas sendirian. Tellasan lagi ngantang polè. Pon. Wa yadhkuruni. Wa la yansani. Ayo. Maha Suci Allah yang tidak pernah melupakanku. Ta' toman loppa Allah. Mon kaulâ bân sampèyan kan kaloppaèn. Wah, jhâ' binèna kenteng è budi, numpa' sepeda motor, dhi' pas bâdâ rèng raddhin, ghi' atolè, dhi'. Sè è budi ro sapa? Padahal la sabuk pengaman dipakai, dhi'. Sampèyan mon ngenteng binèna, sabuk pengaman dipakai, kan. Sepeda motor, nang-tennang, wah, bâdâ rèng raddhin, ghi' atolè, ghi'. Para' dâlâ labu. Padahal parappa'na bâdâ iyâ, tuh. Coba, Allah nèng ngururung sabarang. Nabi Sulaiman lambâ' pernah ghâghâ, para' talampes, sabâ' bâdâ "Rabbighfirli wa habli mulkan" lem-malem sè adu'a. Ta' rèng jârèya, bâdâ dâ' iyâ, èdingngaghi. Èdingngaghi. Nyo'ona tolong, ya Allah, usul sakejjhâ'. Apa, ya? Sadhâjâna makhluk jhuko' èn-laèn ka'dinto, ta' langkong ajunan prèi ghâllu saarè, abdhina sabherri'na ngakan. Ma' ta' ngoca' adâ', ma' ta' madhâbuwâ prèi, coba, Nabi Sulaiman. Jhâ' ponapa? Jamrud, yakut, ngala' dâri tasè', ghun karè nyoro, sèra sè soro, ifrit. Toron ka dâlem. Fuh, kok jhâ' sakènga Nabi Sulaiman ghi' bâdâ. Insyaallah ta' abit kadhâriyâ jhâ' kapal selam. Semoga arwah-arwah beliau yang 53 diterima di sisi Allah dan menjadi syahid, dan keluarganya diberi kesabaran oleh Allah. Mon ta' bâdâ iyâ, iyâ bân ifrit, dong. Kan pernah èpatabâr, anu, siapa yang bisa memindahkan kerajaan Ratu Balqis yang paling cepat? Ifrit, Bang, ngoca'. Ghulâ. Seberapa cepat? Sebelum ajunan manjheng dâri katoju'na. Dâpa' pon. Nabi Sulaiman ghi' korang, bâdâ sè ceppedhân polè. Pa' bâdâ rèng wali, alèm orèng rèng wali. Abdhina, buh, bângalla moso ifrit. Èngghi. Seberapa cepat? Sebelum akeddhep ajunan dâpa' marè. Wah, dâ' iyâ rè. Dhâddhi ghu'-lagghu' ko' dâr andi' atè saktè, trè santè. Trè santè sè ghâghâ rè. Aduh, amin. Aduh, awan ta' wating deh. Sapa sè bisa ngaterraghi bis tello' dâna? Syahrawi ngoca', "Ghulâ." Seberapa cepat, Wi? Sebelum ajunan awai. Kita awai la dâteng. Ada tor-keletoran. Ghulâ. Seberapa cepat, ya? Sebelum akeddhep. Doi Nabi Sulaiman, ya. Bâjâ tembokna dâlemma nèka bânnè bâto kalènir, ya. Bânnè Batu Alam, Jamerrut. Jamerrut sè nèng dinna' di ro berapa juta, ro. Paè ghâbây tembok bân Nabi Sulaiman. Dhu soghi Nabi Sulaiman. Mangkana Mbah Balkis panèka, Mbah, ter-ater ka Nabi Sulaiman, arayu Nabi Sulaiman, dâ' remma sè noro'a ka Balkis. Wah, ngoca', "Kabâlâ, ya?" Ka Balkis kabâlâ, "Dâ' enna' atau saya yang akan menaklukkan?" Adhu. Pas èberri' sora, no. "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin." Wah, mara tundhu. Bah entar nèng. Tadâ' ta' tarèma, nyogo' ka Nabi Sulaiman. Lha ghânèka, "Talangkong, ya Allah, saarè saos abdhina sè nangghungè." Saarè ta' ghung-tangghung. Ngabi'â bârâmpa jârèya? Dhu jhâ' jhuko'. Jhuko' arèng sabârâng. Bân bânnè nèng yâ nomor ono. Akhèrra, ponapa apa yang terjadi? Pakompol ghâllu Sulaiman, persediaanna bâ'ân, dhâggi' bi' engko' pas èlaksana'aghi. Siap, kompol. Wuh, wuh, bâgiyân jin-jin. Brit-brit, kabbhi la. Siap. Siap ampon. Iyâ. Pas ngolokaghi, wah, jhuko' sè palèng jhâ' rajâ'ân lem tasè'. Keluar. Jhâ' Sulaiman abherri'na ngakan, nyan, libur ko' saarè. Keluar. Keluar. Sè sèttong jârèya keluar. Pas èbâghi kabbhi. Persediaan sè èocol sè ri'-bâri' dâlâ berhari-hari, ejjin dâlâ lesso sè makompol, èkakan jhuko' kasorang, yâ. Pak, Rabbi Firli jârèya, Pak. Saporana abdhina, ya Allah, ta' mampu. Pas nyo'on sapora, ri'-bâri'na para' sombongnga. Tapè, mangkana lagi. Jhuko' kasorang, yâ, Hah? Èpalobâr persediaanna Nabi Sulaiman. Sè mengumpulkan bânnya', abuh, dâri sakabbhiyân pasukan Nabi Sulaiman sè tik-antik, bânnè, Pak. Nga' bâ'ân, aduh, bânnè ngècor rowa ghun rajâ ka bhânta, ro. Waduh, ya, ejjin, ya. Bun ghun wanon, ro. Adâ' lobâr, ya. Èkakan jhuko' kasorang. Nèka, pas ta' ngoca' palèng soghi Allah. Ta' bisa. Mangkana palèng soghi, ka'dinto Allah, ghaniyun 'anil 'alamin. Mangkana pas sampè' adhâbu Allah nèng hadis qudsi, "Jhâ' sakènga manossa rèya akompol kabbhi nèng sèttong kennengngan, pas mènta ka engko' hajhât, èberri' bân engko' kabbhi hajhâddhâ jârèya, tang andi', ta' andi', entang andi', milikku itu, ta' kèra lowang, jâ." Ghun pèra' padâ bân ghârighi' èpamaso' ka dâlem aèng tasè', pas èangka', lowang. Ta' lowang. Mangkana sampèyan pabânnya' mènta. Cè' soghina Allah nèka, la pas mènta. Maksa pamèntana. Jhâ' anu, jhâ' anu. Jhâ' sanèka rowa. Aro ta' lebur, ta' kèra tarèma dhâbuna Kanjeng Nabi. Mènabi ajunan kasokan, ya Allah. Sè Parèngè abdhina. Mènabi ta' kasokan, ampon ta' ponapa. Apa rèya? Pènta kasokan. Abdhina terro ka'dinto, ya Allah. Abdhina terro ka'dinto. Sanèka bânnè, mènabi kasokan. Jârèya sè ngoca' tatakrama kèng lopot. Paham? Wan, tawakkal ka Allah. Yang kedua, "Wa man sarrahu an yakuna akraman nas falyattaqillaha." Barang siapa yang senang ingin jadi manusia yang paling mulianya manusia, maka takutlah kepada Allah. Dhâddhi, sampèyan mon terro dhâddhi manossa sè palèng molja, sè palèng hebat, ka'dinto dhâddhi manossa sè tako' ka Allah. Sampèyan apasa, èpapasa bân Allah, terro èpadhâddhiyâ napa? Spiderman. Hah? Terro èpadhâddhi orèng sè tako' ka? La'allakum tattaqun. Dhâddhi, inti orèng apasa nèka sèttong. Nih. La'allakum tattaqun. Kèng mon bâdâ la'alla dâlem Al-Qur'an, bukan barangkali, bukan supaya, pasti. "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Wa idza quri'al Qur'anu, apabila Al-Qur'an dibacakan, fastami'u lahu, maka hendaklah mendengarkan kalian terhadap bacaan Al-Qur'an, wa ansitu, dan diamlah kalian, seksama, cermati, la'allakum turhamun, supaya kalian dirahmati. Nèka, empèyan nèka bhâsa la'allakum, supaya kalian bertakwa kepada Allah, tako' ka Allah. Tako'. Berarti empèyan èpapasa kèng terro èpadhâddhiyâ manossa sè palèng moljâna manossa. Ter dhuli èparèngaghi bân Allah. Ter dhuli èparèngaghi bân Allah. Kenapa kita akan menjadi manusia yang mulia bila mana kita berpuasa? Kèng ma' lè tako' ka Allah. Karena kaulâ bân panjhennengngan mènangka tazkiyatun nafsi. Kaulâ bân sampèyan ampon asè'-bersè'èn bhâdhân, asè'-bersè'èn diri kita, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan bersè. Bilâ bersè, biyasana mon bersè, ka'dinto napa'a saos bhâkal dhâddhiyâ orèng sè èridhoi sareng Allah. Nèka nè, kaulâ menemukan ibarat kitab. Bhârengngaghi. Ada seorang ulama sufi namanya Abu Syuja' Al-Kirmani radhiyallahu ta'ala anhu. Saya menemukan dalam kitab Siyamus Shalihin. "Man ammara dhahirahu bittiba'is sunnah." Barang siapa yang batinnya itu dimakmurkan dengan apa? Mengikuti sunnah Nabi. Ya, dhahirahu bittiba'is sunnah. Dhahirnya mengikuti sunnah Nabi, empèyan lebur salat sunnah. Bener, ghi? Ngalakonè sunnah. Wa batinahu bidawamil muraqabah. Dan batinnya empèyan aromasa semma' muraqabah. Aromasa semma' ka Allah. Ihsan, aromasa èoladhi Allah. Otabâ, mon bisa, aromasa ngoladhi Allah. Aromasa, dâ' remma orèng aromasa. Bâ' bisa èngghi aromasa ngoladhi Allah? Ma' ta' bisa. Bâ' bisa aromasa èoladhi Allah? Ma' ta' bisa. Maaf, saya contohkan lagi. Èngghi, enga' ghellâ', enga' bapak kemarin itu. Orèng bhâdhu ka Allah itu. Nèka bânnya' kaulâ mangkèn anggota-anggota istighasah, orang istimewa yang buta ternyata. Èngghi. Enga' ghellâ' ghuru. Sè pas ternyata dosen, ngarang buku cè' bânnya'an, omor 35 taon, S3-nya cum laude, buta. Pas malem sè pas noro' istighasah ghun toju' jân. Pas ternyata sè èbâca ka'dinto Ratibul Haddad, pas ngoca' ka nèng-ghânèka. Berarti kiai ini satu genre dengan saya. Jhât bur-leburna jân Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Jadi satu genre. Èangghep musik, genre musik. Oke. Pas è malem bâkto bâdâ bapa' sè ètonton bân ghulâ, sè jhughân buta, abâna ka'dinto. Ternyata ka'dinto lebur maos sholawat. Pas dâteng bâcaan, "Allahumma arina nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tajalliyan." Ngambil. Dan ternyata beliau lebur maos sholawat. Tè-kantè. Ya berarti majelis ka'dinto èridhoi. Berarti sampèyan ghu-lagghu padâ dhâddhi orèng salamet, insyaallah. Èdhâtengngè orèng tik-antik kadhâ' panèka. Kan laèn tèngghi. Pas polè nyang mahasiswana mon bâdâ orèng ta' andi', pas ngala'aghin kos-kosan, pas langsung èbâjârin. Padahal buta. Dhâddhi sè mella' ngampong ka sè, iyâ dâ' iyâ. Macem-macem manossa dâ' iyâ. Pas ternyata beliau itu adalah keturunan dari Raden Qasim Sunan Derajat. Ternyata kita keturunan Raden Qasim Sunan Derajat. Ghulâ bân empèyan termasuk sè morok keturunan Sunan Kalibuntu. Dhâddhi abâ' kodhu asakalangkong tèngghi. Pas ta' parcajâ empèyan, jhâ' erroh nèka berkelompok-kelompok. Ta' parcajâ? Parcajâ, pon? Hah? Jhâ' orèng Malang ètajâ' dâ' enna', ternyata satu genre. Pas ta' parcajâ? Mon ta' parcajâ rè kèng cè' butana matana bân atèna. Kan Rasulullah sè adhâbu, "Al-arwahu junudun mujannada." Hadis diriwayatkan jawaban, erroh itu berkelompok-kelompok. "Fama ta'arafa minha," kalau dia sudah kenal, erroh itu sudah kenal, saling mengenal sejak dulu, i'talafa, maka kemudian saling mencintai, menyayangi, akompol, satu sinyal. Dhâddhi, ca'èpon ulama, ta' kèra akompol neng è majlis, mon lambâ' neng akhèrat ta' pernah akompol. Dhâddhi, empèyan nèka mangkèn akompol nèka, lambâ' marè akompol ampon neng akhèrat. Mangkèn dipertemukan kembali. Ghu'-lagghu' tatemmo polè, ghu'-lagghu' neng akhèrat. Ghulâ bilân ghânèka cora' ta' maso' akal, jhâ' ghulâ segghut maèn akal. Kan segghut kal-ngakal. Ghulâ segghut maèn akal, ghulâ lambâ'. Akal-ngakal malolo. Bâ' ongghu'en rè can ghulâ. Bahwa dipertemukan, kemudian bertemu. Mangkèn nèka perlahan-lahan bâdân majlis panèka, Masya Allah, tatemmo ongghu satu genre. Satu genre. Padahal padâ ta' kennal. Oke, ghellâ', lebur ghulâ. Makè ngantok ta' èghâressa. Tadâ' para' ta' tèdungnga sakalè kok. Oke, neng kanto molaè ghellâ' asik, asik. Pon. Dhâddhi muraqabah, aromasa, nèka, nèka, aromasa semma'. Padâ bân rèng buta. Rèng buta nèka è adâ'na makè tadâ' orèng, pas abhânta, sami mèsem, dhi. Èngghi, jhâ' rèng abdhina. Padahal tadâ' sè adâ'. Lonto. Seperti itu juga kepada Allah. Ghulâ bân sampèyan ta' ngolatè ka Allah. Kèng tapè ghulâ bân sampèyan mator, sami tor mator. Ma' asyik. Lah ghânèka sè èkoca' munajah, bânnè munajat. Munajah, munajat la matè. Munajah. Bânnè munajat. Munajat, munajat karowa. Nèmbel lebbân kèng almarhum ampon. Dhâr sapora dhusana. Munajat, itu mator. Anu, mèyan mon soro mator, mator mèyan abhânta, padâ bân mong-omongan, wah. Dhu, Ghustè, dhâlem rajâ dhusa, ya Allah. Sanèka. Lebih nikmat rasanya tor-mator, bro. Mèyan malè tidak dimonopoli. Dhâddhi mèyan mator dhibi', ya Allah. Bâh, dhâ' cè' pasrana. Terserah ajunan ampon. Nèka Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Nèka mèyan mon terro tao ka du'ana Abul Hasan Asy-Syadzili, mèyan. Ya Allah, ajunan onèng sakèrana ponapa sè dhâddhi bhunga ka abdhina. Abdhina ta' onèng, bhunten. Dhâddhi napa saos sakèrana dhâddhi bhunga ka abdhina, dhuli parèngaghi, ya Allah. Ya, kan ta' nèng-nanèng dhibi', tadi. Lha rè kèng, anu rè, ghundhungan, dhi. Bânnè ghun dong-sèttong. Bân ajunan onèng, ya Allah, napa sakèrana dhâddhi sossa ka abdhina. Ajunan ampon onèng, ta' manabi bâlâi. Pajhâuwaghi ponapa sakèrana sossa ka abdhina. Marè la. Enga' Ustadz Danu, Ustadz Danu, sampèyan nèng è TV, Bang. "Ah, sakit apa, Bu?" "Sakit perut saya, Ustadz. Saya sering kram perut." "Ibu terlalu berani sama suami." "Iya, Ustadz." "Minta maaf sekarang." "Minta maaf, duh, astagfirullahaladzim." "Gimana rasanya?" "Enteng sudah, Ustadz, enteng." Ghuru bânnè kèng apa, ghuru? Ghuru du'a jân nèng è multazam, du'a nga' nèka. Jadi nga'. Ya Allah, mustajabkan doa saya di mana saya saja berada, sebagaimana mustajabnya doa saya di tempat ini. Dhâddhi nèng è multazam kan mustajab du'ana. Pamustajabaghi, ya Allah, du'a abdhina bâdâ è ka'dimma bisaos, akadhi mustajab du'a bâdâ è tempat ka'dinto. Ya marè, mah, makè nèng ngaporan padâ bâdâ è multazam. Nèka malem bârâmpa? 28, 29. Pong-pong ghi' ta' tadâ' malem rè. Lem-malem. Sanèka, selipkan doa itu. Mustajabkan doa kami, ya Allah. Bulan apa saja sebagaimana mustajabnya berdoa di bulan Ramadan. Iyâ, malè ta' mèlè bulân, makè takèpè' mayu. Bân bulân takèpè' nèka kèng embiyan sè masalah nyama. Jhâ' rèng ghânèka bulân molja. Bulân molja nèka bâdâ empa'. Al-Qur'an jiyâ sè adhâbu, Ka'. "Minha arba'atun hurum." Ada empat bulan yang mulia dari yang 12. Apa? Satu, Dzulqa'dah. Dua, Dzulhijjah. Tiga, Muharram. Empat, Rajab. Dzulqa'dah bi' rèng Madhurâ wah èobâ takèpè'. Tako', wah. Tako', wah. Abdhina akabinna ka'dinto. Bulân ponapa? Ya, mon nèng Qur'an takèpè', Cong. Bu, ta' langkong. Abhânta laèn saos. Apa dâ', tako' takèpè'. Dzulhijjah, bulân rè rajâ. Lo, mon rèya, oh, kabbhi akabinna. Lo, ta' molo tangghâl, jhâ'. Makè ma' kaèna rèpot, jhâ' saarè onjhângan lèma'. Pas kemma sè katoju'na, jadi ngaradu kon rèng sorang. Muharram, bulân Sora. Bi' sampèyan pas èghâbâyyaghi polè, jhâ' kalowaran mon tangghâl sakalèyan. Na'. Adâ' bân rèng ngandung lakèna ta' ollè ko-pakowan. Dhinèng lakèna nokangè dâ' rem. Dâ' rem. Pahambu nokangè. Ngaghâ' makowa. Ya, ya, bekkèlè, bekkèlè. Cara-cara ghâllu. Cara-cara. Empèyan makè bâdâ tradisi ètoro'. Kèng cara-cara ghâllu. Apa mon kèran matadâ' ka penghasilan? Oh. Nah, mikirna kènè', kemma. Jhâ' rèng bâri', ko. Marè terrangaghi bân ghulâ. Empèyan mon èdina matè lakèna, iddana 4 bulân 10 arè. Ta' ollè kalowaran. Ghi mon tadâ' sè kakana, kalowaran lako. Tarètan ta' nolongè. Majâdhi' ta' nolongè. Sè kakana tadâ'. Bherrâs la tadâ'. Bherrâs sè ollèna anu rowa. Bherrâs sè ollèna adâ' la, bân la ghulâna ghemmet. Sè kakana tadâ'. Aotang ta' kèra bâdâ rèng anu. Abâ' parasaan, polana abâ' la èdina matè la, lakè. Rèng jhândhâ rè parasaanna tèngghi. Padâ bân rèng mèskèn parasaanna tèngghi. Mangka jhâ' bân-tan-bân-sorombân tako' parasaan. Dhâddhi nang parasaanna tèngghi. Ta' iyâ, wi? Pon. Wa man sarrahu an yakuna aghnan nas. Oh, arèya. Falyakun bima fi yadillah awthaqa minhu mimma fi yadihi. Barang siapa yang berkeinginan ingin menjadi manusia yang paling kaya, maka jadilah dia meyakini apa yang ada pada Allah itu lebih diyakini daripada mengandalkan apa yang berada di tangannya manusia. Ah, sampèyan bhâkal dhâddhiyâ manossa sè palèng soghi. Dhâddhi sènga', nèka tamen nè, èrassa ghun, jhâ' ghun rassa, tamen rassa. Ta' osa mon èkoca'aghi ngèrès-ngès. Padâ sampèyan tawakkal ka Allah, èkoca'aghi, ta' lebur jhâ'. Dâmma bân. Entar dâmma bân. Apa can Allah? Can Allah dâ' remma, iyâ mon Allah ta' ngasokanè. Makè ko' ngoca' ka Mekkah, sè entar rèng burung. Ngèrès-ngès, ta' osa koca'aghi jhâ'. Ta' osa koca'aghi. Pas dhâggi' pas ngèco', kèng ollèna Allah jâ. Ma' ngèco' bân, pastè dâri Allah. Jhâ' ko' pangara ta' ngèco', kèng lè pastèna ka dâri, duh. Apa jârèya? Bâdâ rèng ngoca', "Insyaallah." Iyâ, torè lèngghi ka compo'. "Insyaallah." Padâ entar. Bâh, ma' ta' lèngghi. Ghulâ kan mator dâri ma'. Jâ' insyaallah. Jika Allah berkehendak, berarti Allah tidak menghendaki. Ma' ta' abhâjâng sobbhu. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah tidak pernah memberikan beban kepada hambanya kecuali berdasarkan kemampuannya. Ko' kèng jâ' ta' mampu. Pentong dâina, Pak. Ma' ta' apasa. "Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Barang siapa yang sakit atau melakukan perjalanan, boleh diganti di kemudian hari. Sakit apa, bân? Pelengen ko' molaè ghellâ'. Ngocol dalil kèng ta' teppa' ka kennengnganna. Ngocol dalil kèng ta' teppa' ka kennengnganna. Èngghi. Jhâ' kalaman nyamana malolo dalil ghânèka. Baca secara utuh, karena mangkèn bânnya' orèng ngocol dalil tidak utuh, sehingga menimbulkan kesimpulan yang juga tidak utuh. Mangkana ajhâr. Ajhâr. Pon, kita lanjut. Nah, kira-kira indikator takwa kepada Allah itu apa sih? Terro onèng, men? Versi Nabi Daud. Versi Nabi Daud. Sèra Nabi Daud nè, abana sèra? Nabi Sulaiman. Rajina bârâmpa? Dhâddhi rajina Nabi Daud satos. Kèng nèka, bi' orèng bâ kadhâng mon tokang qiraat roh, "Allahumma ahsin sauti kama ahsanta sauta Daud alaihissalam." Ènta' onèng ghulâ. Enjâ'ân mon asowara, makè aèng neng-neng. Nabi Daud. Jhât antik dâri abana la karo Nabi Sulaiman. Antik dâri abana. Ahsin Sauti. Mon tokang pidato, ra, sè apidato, èbukka' bi' ko' rahasia. Ane, ora. Empiyan mon atau dhâddhiyâ tokang pidato, empiyan pabânnya' maos Fatihah ka Nabi Syu'aib. Karena Nabi Syu'aib itu adalah khatibul anbiya, penceramah di kalangan para nabi. Nabi Syu'aib. La, Fatihah ya. Insyaallah bâdâ onjhângan. Syu'aib. Oke, baca. Ya. Nabi Daud adhâbu ka Nabi Sulaiman, "Ya bunayya, wahai anakku, innama yastadillu ala taqwar rajul bisalas." Yang menunjukkan atas takwanya seseorang itu ada tiga indikatornya. Satu, husnut tawakkul fima lam yanal. Tawakal dari sesuatu yang masih belum ia dapatkan. Terro ana', ta' andi' ana'. Ta' andi' ana'. Èngghi. Ta' lem andi' ana'. Dhâddhi, empiyan tawakal kepada Allah. Tawakal. Insyaallah bhâkal bâdâ jhâlân. Insyaallah. Kèng usaha. Insyaallah ada jalan. Wa husnur ridha fima qad nal. Dan dia menerima, selalu menerima dari apa yang telah diberikan oleh Allah. Narèma, ta' komplain. Nabi Muhammad ghuru mon adhâ'âr sanèka. Èbèrri'na conto bi' ghulâ empiyan. Kèng ghulâ sampè' mangkèn ghi' ta' bisa. Dhâ'âr, Nabi Muhammad nèka ta' toman neggur dhâ'ârân sè èmessa' bân kabulâna. Ghi' ta' toman. Ma' cora' bâk accèn. Ma' cora' korang bâk manis. Ma' cora' korang peddhis. Ta' toman. Èdhâ'âr bâdâna. Mon ghulâ ta' bisa. Padâ bân empiyan. Mon pas accèn ghâllu pas ngoca', "Pola ngèn terro alakèya polè." Mangkana jhâ' pon ghulâ, Nabi Muhammad nèka mènabi adhâ'âr, napa sè bâdâ è adâ'ân, ta' toman ajungngo. Bhender kan? Ta' toman ajungngo. Mon ghulâ ta' bisa, san. Mon pas è adâ' cèngè malolo. Ko' ajâm sè katerro bâk jhâu. Ai. Sè noro' matompes. Sè apidato engko'. Wah, ghun ngakan cèngè malolo. Ah, rojer ya. Ta' bisa mon ghulâ. Lah nèka korang, can. Korang anu, korang narèma iku, Pak. Kèng, tapè ghulâ noro' madhab Habib Taufik Pasuruan. Hadis itu berlaku bila mana hanya satu menu. Kalau banyak menu, boleh. Ghulâ ngèdhing ka carètana, ah, ma' cocok kan korè can ghulâ. Dhâddhi ghulâ nalèkana ajungngo nganèka noro'a manhaj Habib Taufik can ghulâ. Apa jhâ' cè' terrona nèng. Mangkana empiyan mon sè noman pabhendher mon nyabâ'. Mon dhâddhiyâ sè noman, kè ma' kaè rowa bhendher. Dhâddhi mon enga' tempe, dâ' iyâ aro pencar. Bâdâ kurang aro pencar. Cè', Pak, sabâ' kacè. Ngala polana ngèdhing, ghulâ segghut apidato, jhâ' makanan favorit saya tuh pedas. Jhât cèngè la. Abah, cèngèna èpasemma'. Jhâ' arè para' jujur ghâllu. Cèngèna èpasemma'. Enjâ' bânnè dâi. Bânnè padâ bân empiyan terro ka rèng binè' ghâruwa. Apana bân sè katèburi, Cong? Bibir bhâi. Ketthok bibir jârèya. Padâ èlong adâ' kopèngnga. Padâ bân polana ko' senneng peddhi, bibir cèngèna sakalè. Dhâggi' sala komplain, "Tapè dâ' iyâ sala, Lora, tapè sala polè." Bânnè dâ' iyâ carètana. Ko' ajâm padâ terro ghi, ya. Nabi Muhammad nèka ta' arasan sakalè, can. Mè' bâdâ tèngghi. Dhu, mon kita segghut ghi' gridhu, ta' bisa, jâ. Makè ta' ghighir, pas ngoca'. Anu, ro, tadâ', yâ. Aro berarti korang, ro, la. Adâ' ta' messa, ma' ghi' la korang bhâi. Iyâ, enjâ', jâ' ko' ghuna tanya. Nah, kan, yang sambi atèna wa grundel, jâ' ma' cè' cerèmèn dâi. Kèng empiyan mon adhâ'âr persis pasa'an, barokah empiyan. Jâ' rèng marèn bulân Sabâl ta' ngakan abhâreng, la. Ngghi. Èngghi. Sapa sè lapar ngakan. Kan segghut èlang jhuko'. Ibu, jhâ' bân biyasana ghuring tellor ma' tadâ'. Wah, tello' ana' ghuring ma' tadâ'. Adhu, eppa'an ngakan kadâ'. Kan mon eppa' jhâ' ta' patè mèkkèr la, kan. Kan sè segghut neggur kan embu'en la, kan. Mon ngakan rèng-bhâreng kan bâdâ tegghuran. Ana'an pèkkèr. Wis, iyâ, engko', Nas. Lowang. Aduh, ma' tadâ' tellor. Eppa'an ngakan kadâ'. Lo sagherri aghuring polè. Kan dhâ' nèka, kan. Mon ju'-toju' bâdâ pembelajaran. Karena memang, apa ya, meja makan itu bisa dibuat sharing, kadang. Lah, apa ya, rapat begitu kan, anu. Anu, nero, bâdâ, Lè', sè ngoca', anu, sobung, pon, Mas. Bâbâlânjhân sè du malem, nero, sambi ngakan, ya, nih. Adâ, bâdâ. Tegghu' dhibi' mon ghi' nya'-bânnya' caca. Langsung ngegas. Langsung ngegas. Anan wah ngoca', "Komat." Kan bisa kan sharing, no? Aro ngakan, ngakan. Mangkè kaanan sè rajâ, ro. Marè kuliah, no, bân. Semester bârâmpa la? Lebur, kan? Dhâddhi, bâh, tao ka kellas ana'an. Jhâ' rèng bâdâ, Pa', ta' tao jhâ' ana'an kellas bârâmpa. Pa', rèng towa pappa'an ta' kaè ongghu. Yah, san bâdâ bintang pelajar, kejjhâ' maghâbâ MC-na. Penobatan bintang tauladan. Kejjhâ' kadhâ' lè'èr para' cothot. Dia lahir dari satu desa yang sejuk. È dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Maghi apuisi ya, sambi kèr-mèkkèr. Dia lahir dari keluarga yang harmonis. Mangkana halepan bân embu'na tokar malolo. Dia adalah. Nanda Arimbi Marina Pasa. Embu'na Arimbi Marin Pasa'an. Putri dari Bapak Misnadin. Dimohon kepada Nanda Arimbi Marina Pasa beserta walinya untuk menaiki pentas kehormatan. Mesem Misnadin. Dan untuk memberikan hadiah kepada Yang Mulia Kiai Haji dong, ka katan. Salaman ka Kiai. Anan embiyan, Din? Èngghi, Kè. Alhamdulillah. Terbarokah, Din. Amin, amin. Kelas bârâmpa, Din? Ta' tao, Kè. Ngadah. Ngampong. Ya, mon Misnadin. Coba ngakan abhâreng, kan bâdâ tanya, "Kelas bârâmpa mon la, Cong?" "Kelas pètto'." "Hah? Kelas bârâmpa?" "Pètto'." "Ko' molaè odi' ghi' ta' tao ngèdhing kelas pètto', Cong?" "Ya, jhâ' towa ghâllu bân la, Pak." Satèya bâdâ, Pak, kelas pètto' rè, Pak. Aduh. Aduh, aduh. Bârâmma kelas pètto' jârèya? Iyâ, marè kelas ennem rowa kelas pètto'. Bu Petrosaki mon satèya. Heeh, ya ta' ngèdhing kabhâr. Karèn konan. Jhâ' telpon kor la monyè èangka'. Padahal SMS. Halo. Ana'-ana'. Malu-haluan. Tao padâ rèng nelpon kèng dâ' monyè, dè. Sè nècongngo, ya SMS. Mon karèn konan. Kan bâdâ maghi andi' telpon ta' tao kanyaman jhâ' sabbhâr. Dhâddhi maghi telpon maso'. Lah maghi kèyaè ghighiri. Sapa rè? Engko' Mudassir, kok. Dassir saè. Panyeppen. Aduh, majunan, ghi. Jhâ' jhâ' rèng ta' èbâca, jhâ' ta' tao maca. Oh, mon ana'an pènter. Kan mangkèn ana'an pènterran bân eppa'an. Kan bânnya' eppa' èdâng-bâdâng. Apa mangkana? Sambi bâk war-ngalowar rowa makè dhâddhi kèyaè, lè tao ka akalla santrè ro. Dhu, jhâ' mon na'-kana' terro molèya makè è dinna', jhâ' pas mabut. Sih, geblak, wah, deh. Èduwâi bi' Hasyim. Jhân mandhelling ko' aghellâ'. Kaulâ nèser ka Hasyim, napa Hasyim? Hasyim sè aduwâ dâlâ. Adâ' jhân mandhelling. Jhâ' rèng na'-kana' terro molè. Allah, ngarabi Hasyim èkoca', "Enjâ' jin dâri dimma?" Jin dâri dimma? Jhâ' kèng terro molè. Sanè molè, bâbârâs. A-TikTok jin apa? Jhâ' mon akal na'-kana', parcajâ. Kèng mon santrè ghulâ, jur-jujur. Jur-jujur. Enga' kompoy nèka, jujur, mon amèdhâ. Nyonèdhi abdhina. Dâmma, refreshing-a. Kompoy nèka, nèka, kompoy. Arapa? Sompek. Ya, bâdâ aromma, mon lamèt kadhâ jârèya. Cè' jujur, ya. Refreshing, sompek. Apa ma' sompek? Napa lagi molo-molo? Lele mulai. Jhâ' mon tang santrè. Aduh, ya Allah, kèng ghulâ tako' sè ghighir rassa ra ghâllu, bulân ko' dâ' iyâ kèya lambâ'. Mon lambâ' mon terro molè, mon panas kolèn. Mon terro panas, bherri' bâng potè burin. Bherri' bâng potè burin. Èdhântè' kadho, sala panas, amit, Pak. Apa, Jong? Panas, Jeng. Ètegghu' bân kaamanan. Panas ongghu. Jhâ' bâdâ bâng potè burin. Ongghâ ka tasbih saghântho', Pak. Des. Aduh, ma' tolocor è kabâlâ. Pokokna budi mon bâdâ tang santrè panas, soro bukka' lebbâr. Wah, akal malolo na'-kana' mangkèn. Ijâ la molaè lambâ' sè akal. Makè dhâbuna Ra Tohir tèbhâter, wah. Dhâremma, nya? Dhâbuna kèyaè, polana taona ta' tomèlo. Dhâddhi kèyaè adhâbu, "Sènga' mon ghâgghâr, arè mon bânnè mon ghi' ta' ghâgghâr, tang endi' jhâ' kala', mon ghâgghâr ndin bâ'na." Pas jhârâna kèyaè pas ètalèyaghi ka kan pao. Ètalèyaghi ka kan pao, wah, yodhok. Wah, iyâ, wah, ronto. Tala ronto mawon kala. Lah, mon rèn tang endi' rè. Arèya mon santrè ma' tao. Akal malolo. Ya, lengan tang misem nè' kènè. Sè ngasan mondhuk jhâ' ro-nèro. Aduh, ya Allah. Cem-macem ongghu. Kèng ta' kèra tao mon ta' pernah mondhuk. Mon mondhuk bânnya' carèta. Mon ta' mondhuk. Terakhir, wa husnus sabri fima qad fata. Sabar dari apa yang terlewati. Empiyan mon pajhât ompama ghi, alarm odi' kabbhi. Mon parlo HP dua odi'. Èpettè' pokol 11.30, polana noro' istighosah. Pettè' kabbhi. Din, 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 din. Din, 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 din. Wah, ghun ta' ngèdhing. Din, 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 din. Di budina bhâi kala' HP-na. Èpatè'è, Cong. Bânnè, Pak. Bânnè, Pak, jâgâ, bhâi patè'è. Din, din, din. Ta' sadar matè ghânèka kadhâng. Ta' sadar, entara sadar, ta' sadar. Pas temmo, la temmo la kol 3. Ya Allah, malem salèkoran. Dâ' remma rèya, dâ' remma. Iyâ, dâ' remma jhâ' orèng la molè kabbhi. Sabbhâr la bânnè bâgiyân. Pas binèna, "Mas, dâ' remma alarm?" Dulu, dulu, dulu. Bah. Ah, iyâ, ghellâ' bâdâ rè, cè'. Kol, ah, kèng èpatè'è rèya. Sapa sè matè? Iyâ, dhi mao, bengong mabingong. Iyâ, pagghun bajin dhi sè matèna. Anda nèka, nèka, nèka. Nèka. Ah, apa sabbhâr bilâ la terlewat, la bânnè bâgiyânna. La wis la. Sè pentèng la niyat. Ocol hadis apa? "Niyatul mu'mini khairun min amalihi." Niatnya orang yang beriman itu lebih baik daripada pekerjaannya. Dhâddhi kor la niyat, bâdâ jârèya la. La iyâ. La niyat malolo. Niyat tahajjud, la jhâ' tahajjud sakalè la niyat malolo. Kèra kan kènèng dâng-bâdâng Pangèran kala. Jadi begitu, Masya Allah. Sabbhâr sampèyan mangkèn. Korang 3 arè la. Berarti la molèya Ramadan. Duh, sossa. La ta' dâ' nga' rèya polè dhuhur, ma' nyarè lako dhuhur mon bânnè bhâsa antar dâna. Arapa'a? Adhu la sibuk la. Dâggi'? Sibuk. Tao jâ' apa sè kasibuk? Adhu, ampon. Pagghun pertemuan bân malem seminggu sakalèyan, mon. Mangkèn bonus bân arè. Sè sobbhu, buru bâdâ. Tegal nèka pa-napa nèka sè èkalako, dâr ètarèma'a. Dâr ollè ridhona Allah. Bân malar moghâ dhâddhiyâ sabâb salamet abâ' nèng akhèrat. Sè ghi' ta' èlakonè, dâr bisa'a bherri' kakowadhân bisa nyamporna'aghi, kalabân artèyan lanjhâng omor, sehat wal afiyah, istiqomah, kenceng ibadah, bi hurmatil Fatihah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل.